2. La question 2 تتقول لنا la quantité de matière d'un échantillon liquide X، كمية المادة للعينة السائلة X، liquide X، son volume 50 ml et sa masse volumique 1,4 g par centimètre cube، الكتلة الحجمية، la masse volumique. Sachant que sa masse molaire mx égale à 160,5 g par mol et la quantité شحال من هادو. Donc حنا كنعرفوا بان la quantité de matière x égale la masse sur la masse molaire. Donc حنا la masse، هاد la masse هادي، c'est quoi la masse؟ Donc c'est la masse volumique، الكتلة الحجميه، fois le volume. Donc c'est rho fois V sur la masse molaire. Donc N de X égale la masse, rho هي 1,8 fois 50 sur 160,5. هنا la conversion ما كاينش تحويل، علاش؟ لان le rho c'est en grammes par centimètre cube، le volume c'est en millilitres، وحنا كنعرفوا بان 1 millilitre est égal à 1 centimètre cube، يعني ما غاديش يكون عندنا conversion، غتمشي المليلتر مع centimètre cube. Donc ici, je calcule, je trouve 0,56 mol. يعني la réponse هي B. هذه la réponse. C'est bon؟ Oui. La question 2, oui؟ Vous avez des questions؟ Non. C'est bien. Question 3. On calcule le pH d'une solution acide par la relation. On sait bien que la relation, il y a pH, le baccalauréat, moins log la concentration de H3O+. Donc, où est cette relation là؟ Donc, le pH égale à ln H3O+, donc elle est fausse. pH égale à ln OH- fausse. pH égale log H3O+, fausse parce que nous avons un moins. pH égale à log de 1 sur la concentration de H3O+. pH égale à log de 1 sur la concentration de H3O+. Elle dit juste parce que moins log H3O+, il y a log de 1 sur H3O+. Donc la réponse il y a D. pH égale log de HO- ما صحيحش. Donc la réponse est D. pH égale log de 1 sur la concentration de H3O+. Très bien. La question 4. On considère une solution d'acide HA. Sa concentration C égale 5 10-3 mol par litre. يعني عندنا واحد la solution، واحد المحلول حمضي في حمض HA، التركيز ديالو هو 5 10 -3 mol par litre. Le pH de cette solution égale à 3,4. La nature de cet acide, est-ce qu'il est fort, faible, carboxylique, neutre؟ Toutes les réponses sont fausses. بعدا carboxylique كيعني انه حمض كربوكسيلي، ما يمكنش نعرفوها، ما يمكنش، حيت حمض كربوكسيلي عنده صيغه ديالو، ما يمكنش نعرفو. Neutre ما يمكنش نعرفوها parce que neutre كيعني بان عنده la charge zéro وهذا un acide، ما يمكنش نعرفو. Donc يبقى لي acide fort ولا faible. On sait bien، درنا في la vidéo، on sait que، اش كنعرفو في la vidéo؟ On sait que un acide fort, pH égale à moins log la concentration de C. إلا كانت عندي هاد la relation valable juste، إلا كانت هاد la relation صحيحة ولا vérifiée، يعني l'acide fort. Donc أنا je calcule le pH. Donc pH égale moins log ديال C هي 5 10 moins 3 est égal. C'est combien؟ اللي عنده calculatrice. 2,3. Voilà, 2,3. Différente. à 3,3. شنو كيعني هذا؟ La loi, elle n'est pas vérifiée, donc l'acide, il est faible. Il est Très faible. Bien, l'acide, il est faible, automatiquement. L'acide, il est faible parce que le pH différente à moins log de C. هذه العلاقة valable فقط les acides forts. Oui. Très bien. Monsieur, هنايا ممكن نحسبو ال taux؟ نعم. هنايا ممكن نحسبو ال taux إلا لقينا différent de 1 يعني l'acide est faible. P différent de 1, علاش P différent de 1? إلا لقينا monsieur taux inférieur à 1. Oui. إلا لقينا pH inférieur à 1. Non, taux. Taux لا. Inférieur à 1. لا taux. Ah, taux, oui. إلا لقينا taux inférieur à 1, أو acide faible. حتى Oui, donc حتى هي. L'acide. آه. وإلا لقيتي taux égal à 1, acide fort. C'est l'acide qui est fort, لحقاش la réaction est totale. Oui, très bien. Très bien. La question 5. L'espèce prédominante du couple نوع المهيمن dans une solution ayant pH 2,5 est. Donc عندنا حنايا pH, comment il est pH? Il est inférieur à pKa. هذه شفتوها في البكالوريا وكتعرفوها بزاف حيت انتما pH 2,5 و pKa 3,5, donc pH inférieur à pKa. شكون هو l'espèce qui est Donc, l'acide prédominant? Donc l'acide, il est L'acide. Prédominant. Voilà, très bien. النوع المهيمن هو الحمض. Donc la réponse هي A. لأن pH inférieur à pKa. Très bien. La question 6, très importante la question. On a les données pKa ديال couple NH3OH plus NH2OH هي 6. pKa1, normalement pKa2 هادي. وهادي pKa3. pKa2 ديال NH4 plus NH3 9,2. pKa3 ديال CH3 2 NH2 plus CH3 2 NH هي 11. On obtient trois solutions aqueuses A, B et C ayant la même concentration عندهم نفس التركيز respectivement par dissolution de l'ammoniac. يعني A هو solution ديال l'ammoniac, B solution ديال l'hydroxylamine و C de diméthylamine. Le pH qui correspond à chaque solution, pH ديال كل solution. هنا في la vidéo هضرت لكم على واحد الحاجه اللي هي l'acide fort et l'acide faible ياك؟ اللي شاف la vidéo غادي تبان ليه. وكنقولوا un acide fort, un acide fort كي كتكون le pKa ديالو كتكون عندك كبيره pKa صغيره. pKa صغيره. Un acide est dit fort si son pKa est petit. يعني الا بغينا نكلاسيو هاد les pKa هنايا، شكون هو l'acide fort؟ هو NH2OH. L'acide fort هو NH3OH+. راه l'acide هو اللي تيكون الفوق هنا. آه. هذا fort. اللي تابعو؟ NH4 plus. NH4+. اللي تابعو هو CH3 2 CH3 2 NH2. Très bien. Très bien. NH2 plus. Voilà. Et un acide fort, comment il est son pH? Classé. Il est petit, très bien. حيت قلنا حنايا un acide fort تتكون taux ديالو كبيره ياك؟ Oui. وإلا كانت taux ديالو كبيره le pH غيكون صغير لان taux كتساوي 10 moins pH على la concentration C. Donc pH كي غيكون صغير. يعني كي غيكون NH3OH pH ديالو inférieur, غنسميه pH مثلا 1 inférieur à pH 2 inférieur à pH 3. Donc شكون هو ال pH ديال NH3OH؟ غيكون هو الصغير فيهم، هو شحال؟ هو 9، 9. pH 2. هو 10,6 et pH 3 هي 11,4. فاهمين؟ عرفتو كي درنا هاد ال classement هذا؟ لا، ما فهمتش مزيان. واخا، هانت حنا normalement on classe les acides forts. Classification des acides. يعني تصنيف الأحماض وحتى القواعد bien sûr. قلنا كاينين 3 critères la vidéo، قلنا كاينه tau وكاينه ال Ka وكاينه ال pKa. هادو باش كنكلاسيو les acides. الا بغيت نكلاسي ب tau، si je veux classer par tau، خاص تكون عندي واحد la condition. شنو هي؟ Les acides ont la même concentration. الاحماض خاصها تكون عندها نفس التركيز. Les acides ont la même concentration. إلا عندهم نفس التركيز، c'est-à-dire ممكن نكلاسيو tau. Donc شكون هو l'acide fort؟ L'acide fort شنو قلتو؟ قول لي غير قبيله، قلت لي الا كان acide fort كتكون tau égal 1، ياك؟ وإلا كانت acide faible، tau كتكون صغير من 1، ياك؟ يعني en général الا قلت un acide fort كتكون عنده tau كبيره، la constante de temps, la constante, pardon, l'avancement est grand. Donc, tau ديال واحد l'acide HA إلا كان supérieur à tau de HB، كنقولوا HA est plus fort que HB. Oui. مزيان. كي غيكون Même chose بالنسبة ل Ka. Voilà، كي غيكون le pH؟ Le pH ديال HA. هذاك le pH ديال HA il va être inférieur le pH ديال Très bien. نجيو دابا ل Ka باش نكلاسيو ب Ka. Ka ما عندوش علاقه ب la concentration، peu importe la concentration, je peux classer ب Ka. Un acide fort, c'est un acide dont le Ka est plus élevé, le plus grande. Est plus élevé. Oui. يعني un acide fort implique Ka élevé. Acide fort في pKa دابا، acide fort implique pKa petit. علاش؟ لان ال pKa est égal à moins log Ka. ياك؟ ودابا comment je peux lier هادو؟ Si le pKa, si l'acide fort, le pKa غتكون petit, et comment va être son pH؟ حتى هو Il va être inférieur. Petit. Très bien. Inférieur ديال Voilà. اذا هنا الا بغيت نكلاسي هادو، كل وحده نعطيها كل solution نعطيه le pH ديالو. Je dois savoir quel est l'acide le plus fort. Hein? Oui. Donc, à partir Oui, du l'acide le pKa plus fort هو اللي عنده pKa صغير. صغيره، voilà. واللي عنده pKa صغيره هو ال fort، كي غيكون ال pH ديالو petit. Petit. هاكا. يعني شكون هو l'acide fort؟ كاين هذا هو الاول، puis هذا NH4+، و ensuite هذا. Donc ال pH تاع الاول غادي يكون صغير من ال pH تاع الثاني، اللي غادي يكون صغير من ال pH تاع الثالث. Voilà. اذا le pH 1، le pH 1 غيكون ديال هذا، pH 1 غيكون ديال هاد la solution، هذا غيكون ديال la deuxième، وهذا غيكون ديال la troisième. C'est bon؟ C'est bon, j'ai compris, merci. Voilà، هذه هي الطريقه باش كنكلاسيو les acides et les bases. Passe à la question 6. On considère une solution aqueuse d'acide éthanoïque. Son pH est 3,3. Et sa concentration molaire, CA. L'expression de son pKa est. Donc, هذا acide فاش كنقولوا solution aqueuse محلول مائي ديال l'acide, c'est-à-dire هذا l'acide كاين مع الماء يعني كنهضروا على ديك la réaction اللي عرفتو نتوما في البكالوريا اللي هي HA plus H2O كتعطينا A moins plus H3O plus. ما تسناوش يقول لكم l'acide avec l'eau, لا غير تنقولوا solution aqueuse محلول مائي, c'est-à-dire هاد l'acide راه وسط الماء يعني كاين هاد la réaction. Pour trouver l'expression, حنا كنعرفوا كاين واحد la relation كتقول ان pH égale à pKa plus log la base sur l'acide. هاد la relation كنعرفوها في ال programme ديال البكالوريا. Donc pKa شنو غتساوي pKa من هنايا؟ pKa غتساوي pH plus log ديال l'acide sur la base لان الا حولنا moins log الجهه الاخرى تقلب ياك وتولي plus. Oui. واخا دابا هنا à partir du tableau d'avancement اللي شفتو في الباك اشنو هو la concentration ديال A moins? La concentration ديال A moins هي la concentration ديال H3O plus. هي la concentration ديال H3O plus متساويين هي 10 moins pH. Et 10 à la puissance moins pH. و la concentration de HA هي CA. هي C. هي CA moins moins X moins 10 à la puissance moins pH. هاكا الا عوضنا في pKa, donc pKa égale à pH plus log l'acide هي CA moins 10 moins pH sur 10 moins pH. شنو تعطينا هذه pKa? On multiplie par 10 moins pH. اه نفرقوا. هي pH plus logarithme CA sur 10 moins logarithme ديال CA moins 1 moins 1. ياك 10 moins pH طلعنا الفوق اش تولي؟ 10 pH. هي pH plus log CA في 10 pH moins 1 اي. C'est bon? Donc la réponse غتكون هي A. فاهمين هنا؟ يعني خصنا نعرف نخدم ب le tableau d'avancement واخا نخدم به غير virtuel غير في دماغي et mentalement. Très bien. On passe à la question 8. On mélange un volume V de la solution précédente avec sa quantité de matière N0 ديال l'acide كيهضروا على l'acide, sa quantité de matière N0 3 10 moins 2 mol avec un volume d'une solution aqueuse d'ammoniac. يعني تنخلط واحد الحمض واحد l'acide عنده N0, la quantité de matière ديالو N0 مع l'ammoniac NH3, sa quantité de matière هي N1 كتساوي N0. L'expression de taux d'avancement de la réaction. هنا راه normalement بالنسبه لي الا كنتي sciences maths هاد la relation راه خاص تعرفها لان كتستعملوها بزاف. بالنسبه les PC خصهم يعرفوا يقادوها. فاش يكون عندنا l'acide مع NH3 مع اي base quelconque ماشي مشكل ديال NH3 ولا quelconque. هنا راه غادي نديرها في la vidéo الجاي ان شاء الله ديال بعد غدا غادي يكون عندنا فيديو في غير هاد العمليات هادو ال mélange ديال acide مع base كيفاش غادي نخدم. Donc يعطينا A moins plus NH4 plus. الا خدمت على la constante d'équilibre K شنو غتساوي K؟ K la concentration de A moins la concentration de NH4 plus sur la concentration de HA la concentration de NH3. كي غيكون la concentration ديال A moins NH4 plus؟ متساويين. بحال بحال. Voilà بحال بحال متساويين يعني غتكون هي x. Final sur V au carré. ياك؟ وهادو اللي لتحت les réactifs عندهم نفس la quantité de matière شتيها initiale, donc غتكون حتى هما بحال بحال n0 moins x final sur V au carré, لان puisque عندهم نفس la quantité de matière, donc automatiquement يكونوا بحال بحال. Je peux simplifier par V مع V. شنو يبقى ليا؟ غتبقى ليا K égale x final sur n0 moins x final, le tout au carré. دابا comment je peux introduire le tau? كيفاش ممكن ندخل هنا le tau? حنا on sait bien que tau est égal à x final sur x max, ياك؟ هادي هي tau. Tau x max carré. Donc x final شنو غتساوي؟ X final هي tau في x max, ياك؟ Oui, monsieur. Donc غتولي عندنا هي tau في x max sur n0 moins tau في x max, le tout au carré. شنو هي x max دابا؟ شنو هي x max؟ هي n0. هي n0 parce que ما عندناش réactif limitant, بجوج عندهم نفس la quantité de matière. ها l'acide و la base عندهم هذا عنده n0 وهذا عنده n0, donc x max c'est n0, donc n0 sur n0 moins tau n0, le tout au carré. اللي ما فهمش شي حاجه يقولها لي. شنو ندير هنا؟ Qu'est-ce que je peux faire? On va factoriser. Voilà, c'est-à-dire on simplifie par n0, ياك؟ نعملو n0 وما درناش. Simplifie. Oui. Donc نحيدو ال au carré, شنو تولي عندنا؟ تولي عندنا racine K égale à tau sur 1 moins. Donc هي racine K طلع هادي الفوق، هادي طلع الفوق هنايا، طلع الفوق, racine K moins racine K fois tau égale à tau. هادي غتعطينا بأن racine K égale à tau plus racine K fois tau. Racine K égale à tau facteur de 1 plus racine K. Donc tau égale racine K sur 1 plus racine K. هاي l'expression. J'ai une question. Monsieur, نعم. هاد l'expression هادي يمكن لينا نحفظوها؟ اه، ممكن تحفظها. باش تاهي في ال concours باش لان في ال concours ما يمكنش، صعيب انك ما يكونش عندك الوقت باش دير هاد les démarches كاملين، فهمتيني؟ Oui. في ال concours خاصك هادي تحفظها، هادي تعقل عليها، هادي تعقل عليها، هادي حتى هي. Oui. نعم، كاين شي واحد بيقول شي question اخرى؟ C'est bon? Donc la réponse غتكون هي C. Monsieur, نعم. Monsieur, s'il vous plaît, هذيك العلاقة ديال pH est égal à moins log de Ca. كنفيريفيو بها، يمكن نديرو بها la vérification ديال acide fort و acide faible, ياك؟ اه، بجوج اه. D'accord, merci. نمشيو دابا la question 9. On mélange 20 ml d'une solution de chlorure de fer, sa concentration 0,1 mol par litre, avec une solution de chlorure de magnésium, هنا j'ai oublié 30 ml. Ah, voilà. في الفرنسي هنا j'ai oublié 30 ml. Avec 30 ml d'une solution de chlorure de magnésium, MgCl, sa concentration 0,3 mol par litre. La concentration molaire des ions Cl- dans le mélange est. هنا خصنا نعرفوا واحد الحاجه بان une fois تسمع la concentration molaire ديال ايون ولا ديال اي حاجه، كنعرف بان la concentration ديال Cl- كتساوي n ديال Cl- sur V total لان dans le mélange. V1 plus V. دابا حنا عاد كنجي مثلا تنحط قدامي انا عندي. واحد la solution فيها Fe2+ و 3Cl moins، Fe3+ و 3Cl moins، لان عندنا 3، هي 3 كاين عنده concentration ديالو 20 ml، ال volume ديالو 20 ml وال concentration هو 0.1. وعندنا la solution الاخر، المحلول الاخر ديال Mg2+ 2 Cl moins، لان عندنا 2 Cl 2، عنده تا هو 30 مليلتر وفي la concentration 0.3 mole par litre. جمعنا هادو les deux، جمعنا les deux dans une ولا dans un bécher، عطانا le volume total اللي هو VA plus VB، اللي هو 20 plus 30. وهنا تجمعت لينا واحد Cl moins من la solution الاول و Cl moins من la solution الثاني. Donc اش غتكون عندنا؟ غتكون عندنا واحد la quantité de matière، كميه الماده اجماليه، N totale كتساوي N في المحلول الاول زائد N في المحلول الثاني. شحال كميه الماده ديال Cl moins في المحلول الاول هنايا فهاد la solution هذا؟ 20 fois 0,9. Fois 0, 1 1. ماشي 0 1، لا، 3 في 0 1، راه 3 Cl moins. Oui، نديرو C fois V. لا، ماشي C fois V، 3 C fois V. اه oui، coefficient. راه ال coefficient stœchiométrique هذا خصو يدخل. راه بحال قلتي لي هكا، بحال قلتي FeCl3، المعادله ديالنا كيعطينا Fe2+ plus 3 Cl moins. الا قلت لك هنا كاينه N 0 في الاول وهنا 0 0، هنا مثلا N 0 ناقص x max، هنا x max، هنا 3 x max. الا قلت لك شنو هو التركيز ديال Cl moins، غتقول لي Cl moins التركيز ديالو هو 3 x max على V، و x max هي N 0 لان ال réaction totale، يعني هي 3 N 0 على V، و N 0 على V هي C، يعني هي 3 C. دائما في الذوبان، شوف la dissolution، في la dissolution كنبغي نحسب شي quantité de matière، je dois utiliser le coefficient stœchiométrique، خصني نستعمل المعامل التناسب ولا المعامل stœchiométrique. Donc هنا حيت كاين عندنا 3، خصني multiplier par 3، تعطينا هانتوما 3 في 0 1 fois 20 مليلتر، نحولها، ماشي بالضروره نخليها هكا، plus ال bécher الاخر، الكاس الاخر هذا 2، la quantité ديال Cl moins اللي فيه شنو هي؟ هي 0.3، لان عنده 0.3، هي 0.3 مضروبة في جوج لأن ال coefficient هو 2، 2 Cl moins، مضروبة في ال volume اللي هو 30، الكل على 50، الكل على 50. ما حولتش انا، علاش؟ Parce que هنا عندنا المليلتر الفوق والتحت، donc يمكن لي ن simplifier. بغيت تحول تحول، ماشي مشكل. نحسبها لي ب calcul اللي عنده حسبها لينا. Donc عطاتنا 0.3 fois 60 هي 6، ياك؟ 0.3 fois 20 هي 6، plus هنا 0.6 fois 30 هي 12، هي 18 sur 50، هي 24 sur 50. 24 sur 50، 0,240. إلا درنا 2، 0 10، أكثر من 2، أكثر من 2، حيت هاد 3 تعطينا 3 في 2 6، 6 في 3 هي 18. 0,48. 0,48 mole par litre. Voilà, اذا la réponse هي C. اجابه هي C. فاهمين هاد النوعيه ديال les questions حتى هي تعرفوها. الا mélangينا deux solutions بين نحسبوا واحد la quantité, la concentration ديال واحد l'espèce X, il faut mélanger ولا sommer la quantité de matière, نجمعوا les quantités de matière و tenir compte يعني monsieur des coefficients. ما نعم. نحتاجوش لا طابلو لا والو. لا، ما محتاج لا طابلو حتى شي حاجه. D'accord. حيت une fois تكون عندك la dissolution راه totale بالنسبه لكم نتوما في البكالوريا تتقراو dissolution totale، فهمتيني؟ كتعتبر totalement. يلا شوف la question 10. Prenons deux solutions aqueuses A et B, dont la concentration en H3O+, dans A est trois fois plus grand que celle dans B. عندنا جوج محاليل مائية A و B. التركيز ديال H3O+ في A 3 fois كبر من B. Si on calcule la différence de pH entre les deux solutions A et B, يعني pH B moins pH A، شنو غادي نلقاو؟ حنا كنعرفو pH، شنو هو ال pH؟ هو moins log، ياك؟ Oui, monsieur. Moins log de la concentration de H3O+ ديال B moins مع moins تعطينا plus log de la concentration ديال H3O+ في المحلول A. هذه شنو هي؟ هذه هي log la concentration de H3O+ de A sur la concentration de H3O+ في la solution B. هذه هي pH B moins pH A. شنو قالوا لنا هما؟ La concentration de H3O+ dans A est trois fois plus grand que celle de B. يعني la concentration ديال H3O+ في A هو 3 في la concentration de H3O+ في B sur la concentration de H3O+ fois B. Donc pHB moins pHA égale à log 3 égale Égal à 0,477. 477. 477. Voilà, et donc c'est la réponse B. Monsieur. نعم. هنا ممكن ما عندنا قلت بديت غير بان H3O+, la concentration ديال H3O+ بالنسبه ل A est égale 3 H3O+ ديال B ودخلت نيت. Voilà، بحال بحال. ال log. بحال بحال. في الاخر تلقى نفس ال résultat. حتى انا درت بحال هكا. نعم، حتى انت درتي بحال هكاك. Oui monsieur, le même. نفس ال résultat، نفس les آه، غير انا خدت نعم. خدت ليا واحد ناقص.